Me uvek nekako mikrofoni bistrava. Dikhava akana deka o mikrofoni sine, pa adaleske ka počnava od prvin, nane te zamerinen mange. Jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, šukar alena amenge panda ki jekh emisija tari Roma EU TV portal. Oven saste, dikhava deka samo ko početak već počingen te širinen dosta o live, odoleske baro ov sasto dži ko sarine tumende pojedinačno, ajde, širinen o live, ta bi te šaj te ova i ko pobaro broj. Soske ko pobaro broj, soske avdive ka ovel amen jekh but značajno hem interesno tema, sar so već amen reklame, znači, muklem, i tema i tani kozom vredno i tani jekh romani čhib, kozom i tani vredno amari romani čhib. Pa sa akava ka ovel amen, znači, adava šajipa jekhe dosta konstruktivno gosteja, me ratutne gosteja, znači, akaja tema te šuna lestar, hem te sikljova da nešto, znači, ko amare romane, te vakerava agjaar, korenja te šaj te irana amen palal. Sa akava ka ovel amen adava šajipa ko kratka minutija te šuna, dži togaš ka zamolinav tumen širinen o live, ta bi te ova i ko pobaro broj, jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, a posebno dži ko dikhutne kola so širinena da akala amare informacije te akala teme. Pred se mangava pana jekh puti te podsetinav tumen deka tumen isi tumen adava šajipa i te dikhen amen preku i platforma YouTube. Znači, avdive džaja preku trin platforme, adava i tano i platforma YouTube, amari stranica ko Roma EU TV portal, preku o Facebook stranica, em normalno preku i platforma Facebook. Sa akava ka ovel tumen o šajipa, znači, te šunen. Romani čhib. Romani čhib, kozom neguimi tani amari romani čhib, kozom i tani značajno amari romani čhib, kozom ujedinela e Romen akaja romani čhib, kotar amen o Roma avaja, kozom i amenge važno i romani čhib ko jekh ekipe, sa akava ka ovel amen adava šajipa ko kratka minutija, znači, te šuna taro eratutno mro gosti. Pozdrav dži ko sarinende tumende, posebno pozdravinava, znači, okole manušen da, kola so akana khuvge, preku YouTube so dikhena amen, lenge da jekh baro pozdrav. Slobodno šaj te pišinen tumare teme. Dokolku, znači, tumare komentari tane povezime e temenca, šaj slobodno te pišinen, pa čak i te javinen tumen da, posle moj tano telefonski broj, taka da šaj direktno te postavinen o prašanje dži amende, i agjaar da ka pokušina, znači, te odgovorina tumenge dokolku i tano adava povezimo e temaja. A avdive ka potrudina amen jekh tikno delo, stvarno tikno delo, e kratko delo tari romani čhib, tari romani istorija te obrazložina, soske džanela pe deka i istorija romani našti te završinel jekhe sateske, nego trebela amenge but poviše, pa adaleske nane te zamerinen so nane akana amen sako detalja te khuva, nego kratko ka pokušinav, znači, me gosteja hari te kera lafi taro adava so značinela romani čhib, kozom i tano vrednosti jekhe čhibakoro, sar neguinela pe jekh romani čhib, ili pa uopšte i čhib generalno, sa akava, znači, sar so vakergjum, ka ovel amen adava šajipa ko kratka minutija te šuna. Dali šunaja amen? Nadinava deka šunaja amen. Ajde, širinen nesebično live, ta bi te ova ko pobaro broj, sikaven, interesno tema, stvarno interesno tema, so sekaske amenge ka ovel poukno, znači poučno, te šaj pouka te la i te šuna isto tari javer da perspektiva nešto. Taka da, amenge šaj te ovel samo akava jekh barvalipa. Znači, sar so vakergjum, širinen nesebično live, soske mangava te ukoristinen pe sa amare Roma, ili but taro amare Roma, te šunen akala istorije, soske akala istorije tani jekh delo tari amendar, e Romendar. Znači, akava ka pratinel amen celo amaro životo. Amen siem Roma, pa najputi ka vakerav, amen siem Roma, Roma ka mera, bez razlika kotar avaja, bez razlika so vozinaja, bez razlika save khera isi amen, bez razlika finansijsko sar siem amen opredelime, čak i sar izgledinaja da, na khelela uloga, jekh i tano sigurno, deka džanaja amen deka siem Roma, hem Roma ka mera. I nane potreba te garava amen odolestar. Nadinava ma deka nane te zadržinav više me, znači, me gosto, dži ko backstage, ka mukhav le tro backstage, taka da ka počina amare redovno programenca, jekh baro seljami, pozdrav sarinende, ajde ma te navedina sarinen, ake pozdrav sarinenge, em te napomenav ko samo početok, dokolku isi tumen so pučiba baši aplikacija, sar pherela pe aplikacija, neli, baši o popis, akana so vršinela pe ki dijaspora, slobodno obratinen tumen amende, već dosta džene me mislinava taro mre dikhutne akate, javisale pe mange, kom so šaj amen pomožingjem amen, jekh jekhe, taka da, ake. Tumen da ma oven, znači, ma te ovel i prečka ko adava so tumen nane te deklarinen tumen sar Roma ili na ka len than ko popis, baši adava so tehničko problemi isi tumen, na, ma dozvolinen odova, nego javinen tumen amende, amen ka pomožina tumen tehničko, taka da, te šaj te deklarinen tumen sar Roma, te oven tumen da jekh delo taro akava popis. Dosta e popisea, amen džaja amare redovno programaja, znači me avdive pozdravinava em seljami kerava e rajo Selahedin Krueži, šukar aljan mange, nadinava ma deka šunaja me šukar. Šukar rat tuke, thaj sa tumare dikhutnenge. Me sijum o Selahattin Kryeziu, avava andar i Kosova, živinava ani Danska, thaj khraminava bašo Roma. Odoleske, mangljum te ovav kotor tumare emisijake, soske e tema si but važno, but cemno, te džana ko siem, so siem, hem kote siem. Odoleske sa odola so mangena te pučen, vaj odola so amen kergjem haziri te muthava, amen šaj te muthava maj anglal, tumen da te pučen, a pobut te sine diso kaj mangena te pučen, šaj te pučen vi. Okej. Pre nego so ka dža amen ko adava centralno pučiba, so i čhib, kozom vredno i romani čhib, dali ka šaj, Selahedin, s obzirom deka tu pišingjan dobokha, znači, istoričko da inan potkovimo, ajde agjaar te vakerav, znači, potkovimo sijam, već beršencar bavinea tu, akale bukja. Dali ka šaj te objasnine amenge pre se kote sijan sine, jekh tikni avtobiografija tri, pa te šaj te ovel amen jekh predstava, znači, kasa e kerea lafi. Pa me sijum andar i Kosova, em, ote završijum e škola, univerziteti, ote kergjum buti, dži na uli e mareba, angli mareba, 1946, alem ani Danska, našlem, otare soske sine mareba. Ama sa ano moro drom, ano moro dživdipe, leljum te kerav buti vašo Roma, vaš te adikhrav e romani kultura, vaš te adikhrav romani čhib. Maj anglal, ano prizen, ča hranijum angluni drama, pi romani čhib, Dendili 1946, da si but purani drama, vaš te džana amari kultura, hem te ovel diso hramimi, vaš te thera, o Roma te drabara diso. Posle leljum te hramina poezie, alem ani Danska akate, kergjum pana jekh drama akate, dramako anav O kamipe na pučela, ča sine, ani Kosova sine drama, O kamipe na pučela, akate e Roma drama kergjum, soske mangljum te kedav e Romen. Ča te muthava e kultura, sar si amari, so si, save holja si, soske so ovela, te dikhen o Roma peste ani skena, akate ani Danska kana alem sine, but Roma, kotar but države, raštre, hem, dikhav sar e keren buti vaš peske, odoleske mangljum te kedav len, odoleske dijum hem, e dramaki, tema, Euroma, te ova Roma, ko jekh, ko euro, akana šunav, dikhav Euroma news kerena, a me ede apara kergjum Euroma amaro kulturako centri, kergjum Euroma radio, ano Kopenhagen, 7 berš phirajum la, kergjum televizija Euroma, 1 berš ano Kopenhagen phirajum la, taj ađahar kergjum mere aktivitetija. Ama dikhlum kaj, o Roma, odola so pišinena, so hraminena, Hraminena diso so amenge na pasujnela. Hraminena o gadže. O gadže avena ka amende, pučena amen, hem kana nakhena khere, kerena ol sar mangena, na so amen vakargjem. Odoleske medžbur simaj te khuvav akaja bari buti, akava aktiviteti si 30 berš, thaj akala 30 beršende kergjum disave pustike, poezie vaš o čhavore, poezie vaš o bare, sar muthuem drame, kergjum abeceda, vaš te nakhen o čhave ani škola, kergjum matematika, kana dikhlum kaj mangla pe te pišinel pe hem istorija, hem e gramatika, lelum odeja buti da kergjum, pišim e istorija, pišim e gramatika, maja agoruni, posluni buti, muthajum, lelum te muthavav kote si Romengo than taman, a na sar vakardilo dži akana, soske na sine nisavi dokumenti. Odoleske harne te muthavav akaja dži aljum akate, soske 30 beršuni buti, sa kerimdoj buti ano kulturako centri akate, nakhendoj ano festivalija, ano javer raštra, ano države, ani Fransa, ani Poljska, akate ani Švedska, thaj javer thane, Beograd, Srbija. Dikhlum dromesko te valjani te pišinav me historija, te kerav diso so amen čače džana ko siem, soske amari historija si ani amari kultura, amen dživdina ola. A na te aven sar o manuša, sar ame kaj džana avena ani mahala, eća, e phuren pučena, a o phure na bešena 2 saatija tuke te muthaven diso, ol čhinena 1 kilo rakija, jekh kani dena len meza te, e muhabeti kerena ote, odoleske manglum te ovel akaja buti pošukar, em posluni te kergjum Roma than, odeja pustik si, kaj čaček muthavela kotar siem, čaček muthavela ko siem, so pasujnela amara kultura, odova so amen kera, odova so amen dživdina sako dive. Odoleske hramingjum dži akana 11 pustika, e 12-to si ano drom, hem dikhav kobor te ovel hari te dav jekh phiko e Romenge, te na bistaren e čhib, te na bistaren e kultura, te na bistaren ko siem, so siem. Šaj komotno te phena deka ekvaš to životo nakhagjan le pišibaja hem te vakerav akana istraživajbaja. Znači, istražingjan e romani kultura, hem o romano, i romani istorija. Ekvaš to životo, znači, 30 berš. Akana sim 60 berš, taman ekvaš. Preska vakergjan jekh interesno buti, u stvari but bukja vakergjan interesno, jekh ka cidava adalestar, amare phure keda raskažinena sine nešto, raskažinena sine adaleja so lena peske sine nešto pibaske i vakerena sine nešto. Ama našti te krivina e phuren, soske i ola da dobokha džanle. Znači, ola na ine len lašajpa te istražinen, znači, te oven nekako pošukar informirime. Don deneska, ake prosto pučiba, kozom Roma, dali procentualno šaj te ulava e Romen, kozom Roma na džanena korkori pumari istorija? Pa but Roma na džanena piri istorija. Soske istorija na siklili ani škola. E istorija na pišisali angleder, vakardilo kotar muj, odeja samo phiravdili. Amare phure džanena disave kulture so kerde, disave zanatija, kola o zanatija phiravde, koč pali koč sar phena amen romane. A baš istorija na sine pišime, odoleske o gadže lele fondija, kerde kedipe, lele te hraminen amari istorija, hem kana amen hramina džilava, kana drabara odola istorija, dikha, diso na pasujnela baš sar amen siem ote, odoleske amen o Roma mangla pe korkori te dikha ko siem, so siem, hem te la e buti ano amaro vas, te na muka nikaske te kerol amari istorija, soske amen džana hem amari istorija, amen džana amari čhib, soske dži akana kerde sar e gramatika pi pere čhibjende, soske o lingviste, olengi buti si te nakhen ani jekh mahala, te len o vakaripe, hem odova vakaripe te muthaven. Ama ote kote si, kova si korhane lafija, kova si gadžikane lafija, kova si čhivalane lafija, ol phenena akaja mahala ajaka vakarela, hem gotovo. Odoleske amen valjani si da hari te čistina odova so nane amare, soske amen džana, me šaj sijum hari po bahtalo te phenav kaj pindžarav štar pandž čhiba, odola balkanske, odoleske šaj te džanav kola čhibjata khuvdi ane amari čhib, kaj te lav jekh romano lafi te čhivav ano odova so valjani amenge. Ajde, pošto avdive i tano i tema dovoka nekako interesno, stvarno i tano interesno, so me korko imam pučava ma soske porano na sine amenge, dik, amen akana našti vakera deka nane ine mi interesirime. Znači, ako laja akana, ako laja ko obzir kozom amen religiozno lila čitingem, znači, bez razlika dali sar muslimanja taro islamsko veroispovest ili hristijansko veroispovest, znači, adate ine adala interesija kola so čitingem, hem džanaja, akana te phrava taro nisavo istoričko akti ko islam ili pa ko hristijanstvo, sigurno akatare 90% o manuša ka džanen nešto te phenen. Soske, ako akana pučaja kotar potekninela i romani čhib, primer, jekh primer, 90%, na mangava te vakera 90%, ali but posto, akale Romendar akana, te amen o Roma, na ka džana te objasnina, znači, kotar avela amari romani čhib. Akala dezinteresija kotar avena, soske amen na dengem doboka bare vrednostija ki amari istorija? Amari situacija sine phari Romenge. Soske dži akana o čorolipe sine, na sine amen šansa te roda. Soske sa odola so rodinde, rodinde o gadže. Ola ale ane amare mahale, vakarde so pučle, so mangen te pučen, em na džele podur. Amen na sime i školuime, soske odova si em bari doš amari kaj na sime i školuime. Soske kana tu dopsine, završine jekh škola, ede avar tu rode korkoro, ko sian, so sian. Akaja si but značajno, soske o gadže džanena ko si. Sar vakarjan, but religiozno lila džilajem, drabarjem, ama drabarjem soske javer ko pišinja, amen therjem olen ano vast. A romani historija na sine ano vast. Hem odola hari džene so kerde, ol ale ano mahale, pišinde odova, hem kerde but hari primerakja, samo vaš univerziteta te sikljol pe. Na sine ulavde, na sine ani škola, panda avdive na sikljol pe romani historija, romani čhib ano škole. Ani mange ama but žal, me kana sime te kera promocija ano Skopje, ki škola Braća Ramiz, 2000 džene, čhave Roma, a na sikljona e romani čhib sar daki čhib. Ote na sikljona e historija sar daki čhib, na fakultativno. Soske ote si kadar, si šansa te ovel. Amen, dobro, ani dan šansa, normalno. Dali tano propust taro lingvistija, dali šaj akana te prepišina akava niso propustija taro lingviste, so lingvistija maškar peste našti nekako te slažinen pe ki jekh čhib, te keren la, te vakerava akana, te generalizirinen adaja romani čhib. So o problemi između akala lingvisti? Akate da, soske o problemi si sakova lingvisti, amare Roma lingvistija dikhena te ovel olengo dijalekti ko jekh than. Kana dikhena kaj na mangela javer ko te lel, ov ačharela piri buti, kana aja ka valjani te ovel, te manglen aja, te na manglen, na kaj angle. Odoleske dikh, 50 berš ovela kotar angluno kongresi, amen panda na siem nigde. Soske sa akava sine. Ja Kosovo ka mangel, ja Srbija ka mangel, ja Rumunija ka mangel poro te ovel, ja Fransa ka mangel poro te ovel, odoleske sine but phare, soske e čhib na kerela pe e dijalektenca sar ol mangle te keren, e čhib kerela pe gramatikaja. Odova ka vakera, si ano redo kana ka avel baši čhib te vakera. Ako irana amen palal akana, te vakerav ko purane, isi li negde nesave manuskriptija kote so šaj te rodel pe, te phravel pe, te likhel pe amari istorija, kote šaj te rakha uopšte istorija amari? Pa si akana ano univerzitetija si, ano biblioteke si, si akana vi Roma so pišinde romani istorija, romani gramatika, jekh olenda si o me, si o Bajram Haliti, si o Alije Krasnići pišinela, si panda Roma, ka tumende ani Makedonija, o Ljato Demir, rahmetlija o Petrovski, thaj si but džene kola akana si materijalija, ama odola materijala valjani te khuven ani škola, valjani te sikaven e čhave, na te bešen ano rafi sar phena amen, em pišinja, lelum akava bilo vesko, akava, akaja pustik, akaja knjiga, em ne bešol ote. Akala valjani te kerel pe buti, valjani te drabarel pe, te čitinel pe, te dikhel pasunel li diso, na pasunel li. So na pasunela te rodel pe. Soske amen na phena, amen rodiem avdive, em amen kova tačka akate, akaja si odova. Amen rodiem odova dži adiri so džana. A tahara ka džanen dži ko pobut, ka nakhen poangli, ka buvljaren odova. Amen samo da jekh drom, kotar te nakhen. Amen muthava so sine dži akana, hem sar amen kergjem, ede avar javerko ka kerol sar ol mangena, ja si sar si pošukar te ovel. Odoleske, sare valjani te ova aktivno ana akala buća, a na te muken duj trin džene, kerena akala buća, amen nane akaja amari profesija, soske amen siem Roma, niko na dikhela amende, akava ko. Amen siem džene sar o javera. Amen mangla pe te sikljova sar o javera. Amen mangla pe te džana odova so o javera džanena vaš peske. Soske amen ta na džana odova vaš amende. Odoleske si but važno, odola knjige, odola pustika so si akana, mangla pe te sikljon pe ano univerzitetija, hem te keren kuadar, vaš te sikaven e čhavalen ano škole. Agjaar, me džanava akana, pana te objasnina soske tu jekh but važno punkti vakergjan, deka i čhib trebela te siklol pe ki škola. Znači, ki škola kote so o maksumi džala, hem taro tikne berša da već trebela te komfotirinel, znači, e romane čhibaja i pravilno as romani čhib, da bi te šaj tajsa te bajrarel hem te širinel akaja romani čhib. Akate dikhava akana but poviše komponentija, poviše problemija. Sar prvo, amen, dali si amen da jekh romani čhib edinstveno? Amen si amen, e amari čhib si romani, oj si jekh. Ama si dijalekti hem si lokalizmija. Odoleske, sakova dikhol piri čhib te kerol jekh. Te sine kaj me na vakarava akana sar tu, tu ka phene ov na džanela te vakarel, ja se me te vakarim de jekh lafi kaj na džanena javer, ka phen, abe, dikh akava na džanela odova, ja se akava vakarol javer dijalekti, akava nane amaro. Znači, isi amen nesporazumija. Isi amen nesporazumija maškar amende. O dijalekti, počinjava amen te standardizirina len. Ama nane, me kergjum e čhib standardizimi soske ani miri kniga, ani pustik, muthajum soske, me na dikhlum o dijalektija te lav. Soske but manuša len nakhen o dijalektija keren, dijalektenca. Niko dži adiri na kergja dijalektija. Dijalektija buti. Soske o dijalekti si kova vakarela pe ko jekh than. A e romani čhib gramatika vakarela pe sa, ideja kerela pe školski, te sikljova sare, te haljova, te razumina jekh javre. Odoleske me našljum akalenda so phenena sine, sa o dijalekte si jekh, sa o dijalekte valjani te khuven ani standardizacija, soske akava te kerol akava dijalekti, soske akava okova dijalekti. Me na dželjum kotar o dijalekti, me dželjum kotari gramatika. Odoleske, si ma disave misalija, ano programi, kaj šaj ka ava, ote kumtava, kaj sar me leljum odova. Amen, maj anglal me kana leljum te hramina, phenjum si akala doktorja so kerena lingvistija, pišinena knjige so džanav so, phenjum me te dav moro doprinos te pišinav e čhavenge, me si ma čhavrikano pistaci. Maj anglal leljum te prevodinav Ezope, Ezopeske paramisi, soske ov sikljona pe sa kaj. Kana leljum te sikljovav, te nakhavav len ani romani čhib, kergjum jekh rečniku palal, jekh alavari palal, ko panč čhiba. Odole lafjenda, odole alavenda kola si ote, soske si but čhave kaj na džanena dek lafi, si but manuša da kaj na džanena dek lafi, ama amen madam roda odova, odoleske čhiem palal, te sine kaj jekh čhavo trabarela jekh lafi ani knjiga, te sine kaj na džanla, ka nakhol palal, ka dikhol, ani koja čhib, te sine gadžikane, te sine albanikane, te sine srbikane, te sine danikane, te sine anglikane, panč čhiba kola si akala vaš sa Evropa kergjum, odoleske si ol but važno, hem te sikljol pe romane, hem so na džanea te sikljove pe romani čhib, a plus te sikljove jekh javer čhib, soske amare čhave nakhena ani škola javer čhib. Te sine kaj ani Makedonija nakhena o čhave makedonski čhib, e de fara odova romano, so si odova mangla pe te haljol pe vi makedonikani čhib, soske ov valjani te džanol so hraminel pe ote, so pišinel pe ote. Akana mo pučiba tano, Selahedin, te dža ko dijalekte, tu, akana te ikera amen ko dijalekte, ipak o dijalekte tane prema tu, to dikhiba o dijalekte tane o problemija, so amen našti te standardizirina jekh romani čhib. Čačipnaske, akana mora te la ko primer isto javera da čhiva. Sar, na primer, bez razlika dali germansko, francusko, englesko ili talijansko, bez razlika save, dali postojnena isto lende da, te vakerava akana, poviše čhiba. Dali postojnena lende poviše dijalekti? Sigurno da. O problemi tano, ako postojnela dijalekti, ki Germanija da isi poviše dijalekti e germansko, na? Ali ola standardizirinde peske e germansko čhib, so šaj te maškar peste adaja čhib i tani, znači, obavezno, i adaja čhib ki škola sikljola pe, soske amen o Roma našti te standardizirina akana jekh čhib, hem te odvojina akala amare dijalektija. Me phenđum kaj si o egoizmi, kaj sako mangela poro dijalekti odoleske, a si šansa. Ake men Sekoj mangela po dijalekti te standardizirinel le. Te vakerel, me akana o manuša tari Makedonija vakerena, amari čhib mangaja te standardizirina la, okola Bugarija vakerena amari čhib, na džanava, o Poljakija vakerena, o polska Roma vakerena amari čhib, ruska Roma mangena. Znači, našti nikako te slažina amen. Te sine kaj na kaj ako tari gramatika, te dikha so si romano, a so nani romano ano lafija, e deja fara but si loke tela. Ake o slajdja kola bičhaljum me, na džanav ka mužine li te čhive, te kera buti. Sigurno, te sine kaj alem, te sine kaj alem ko dijalektija, pošto vakera dijalektenge, posle na ka javer teme, o slajd 7 te muke, ote muthava disave dijalektija. Da, da, ake o dijalekti. Samo vaker mange. Efta. Dali dikhela pe, dikhela pe, neli? Dikhela pe šukar, samo broj 7, gindo 7. Bašo romane dijalekti. Pošto plani sine te nakha kotar istorija, ali. Dobro, ka dža ki istorija, ki istorija obavezno ka dža, nego... Ili ko 7 te nakhe, 7. Ili te počina taro prvo, ma tut te kera tu, pa ka ava ko dijalekti, vaš. Ako slažine tu, ka počina taro početak. Pošto alem akate, nane problem. A te sine kaj mangla te ava, soske vaš te džana amari čhib, valjani te džana kotar avaja amen. Odoleske si hari po važno, posebno, te la kotar istorija, te ava redoa te nakha. Koj tano ko telefoni prvo? Te sine kaj nakha baš kotar siem. Isi amen jekh gledači so mangela te pučel nešto. Dali ka šaj te povrzina le? Selahedin? Šaj, nane problem. Važi, ake. Šukar aljan, o Sebo avela amenge tari Italija, hem isi tu pučiba dži ko o rajo Selahedin Krueši. Bujrum. Pozdrav dži leske, Selahattin. Pozdrav dži Sevgjul, hem sa amare misafirenge so tane momentalno ko emisija. Pozdrav. Selahattin, pošto tu sian taro Kosovo, tu pendžare i čhivani čhib da, pendžare o čhivane dijalektija da. Akana ka irana tari but, but berša palal. Ko 1887. godina, na postojnela čhivani čhib albansko. Da vakerava hariška po oficijalno albansko. Postojnela sine štar dijalektija ko čhivane. Ki albansko čhib, tu džanea čhivane, o dijalektija. I ola tugani sostavingje pes, blagodarajki na konzuli, o tursko, englesko, o francusko, hem o khoramno, konzuli kote so lenge vakergje, ala štar dijalektija o čhivane, te oven jekh albansko čhib te keren pe. A sos, na primer, akana ma te svatine ma pogrešno, Selahattin, soske sar tumen, sar lingvistija, me dikhav sar lingvisti, na sar pisateli, koj tu pišingjan i abeceda, me dikhav sar lingvisti, znači, upotrebinea i romani čhib, te čhivela ko lil. Isi ki Šutka da sar tute lingvistija, ki Bugarija da lingvistija, ki celo Evropa isi lingvistija, sar tute so tane pendžarutne ki romani populacija. Soske na kerena jekh šukar, jekh sostavno tumen, te šaj te aktivirinen pe sarine, i te anen pe jekh zajedničko literaturno čhib romani, kote so ki celo Evropa ka učinel pes jekh lil. I adava ka ovel podržimo sa taro Roma. Jekh vakerava. Da, da. Isi amen dosta Roma. Da. Da, apsolutno, apsolutno, adava me da isto pokušingjum ko punkti te anav e Selahedine, soske o lingviste našti te kheden pe ko jekh astali te počinen više te ujedininen pe ko niso način. Ov vakergja deka i adate bari sueta. Da, da, da. To čitingjum kaj istorija rečkani poviše sijum. Upoznajmo. Čitingjum i peciju baš akala bukja. Dobro. I čak aljum dži ko čhibane. Na primer, sar ki o makedonsko čhib. Ki makedonsko čhib da te vakera, isi but dialektija. Da. But dialektija. Ali ola kergje peske jekh oficijalno literaturno jazik, Da. Kote si registrimo tano ko sveto, i lenge priznajmo. Soske amen Roma na borina amen ko adava. Pa ake vakergja, me kozom so haliljum le, me kozom so haliljum le baro i sueta khelela uloga, khelela o egoizmo, sekoj mangela te standardizinel pi čhib, romane. Šaj te mu, da, trin štar lafija. Akava so vakarela o phral, adava kerdilo proba te ovel. Ko štarto kongresi andilo odluka, praca te phena, kaj te ovel jekh abeceda, te ovel jekh pišibe. Odova kergja o rahmetlija o Marsel Kotijade, thaj ano kongresi 15 lingvistija dende poro potpis, kaj mangla pe te kerel pe ajaka buti. Ama ni odola lingvistija na džande savo sistemi si ote. Kana ol ulavdile kotaro štarto kongresi, ni jekh na lelja te kerel buti odola abeceda. Soske? Soske adaja abeceda manglja sakova dijalekti te hraminel, te pišinel sa ano poro dijalekti, em sakova dijalekti te čitinel, te drabarel ano po dijalekti. Odova nani šansa, nani nigde šansa. Soske našti tu kere jekh čhib e dijalektenca, odoleske valjani te dikhe gramatika. Odoleske me rodinjum akala buča, soske me 30 berš phirjum, pendžarav sarinende, sa akala bare lingvistija so si, me olenca bešljum. Olengo cili sine te keren diso, te phenen ake amen kerjem, pa palo duj trin berš pale kera diso, pale keda pe. Odova nani problemi, amen, me kerim javer čhivodi. Soske me džanav kaj o dijalektija, odola so ulaven pe akate, so džanen pe aka, Arli dijalekti, Gurbe dijalekti, Kalderaši dijalekti, Lovari dijalekti, Kalo dijalekti, ja si ulaven pe ano vlah hem na vlah. Ama akava nani odova so mangel pe romana čhibjake, soske e romani gramatika na phenela te kera ajaka. E romani gramatika phenela amari čhib si jekh. Hem odova so si jekh, valjani te lol pe jekh odluka. Sar lele o Korhaja, o Turkijelija. Akana ko Roma si problemi, dži ko vakarela ko k, ther, dži ko vakarela ko č, čher. Akala problemija si akana, tu našti leja jekh gramatika, te phene, em tu vakare, hem me vakarava. Ama valjani te dikhe so mangela e gramatika. A e gramatika phenela te vakara amen ko k, soske odova o genitiv ki gramatika muthavela, soske o genitiv pučela kasko, kaski, kaske. Odoleske valjani ko k te dol pe. Oleske, na oleče. Ajve, akala si gramatikane buča kola mangla pe amen te roda ki gramatika. Me phena but var, o Roma, kana mangla te keren piri čhib, ne vakaren para čhibja. Ma pučen javer kase. Pučen tumari čhib, pučen e gramatika, oj ka del tumenge, ka muthavel tumenge sar mangla te kerel pe buti. Me odova kerav, soske te na kerem ajaka, amen našti kera e gramatika. Amen džana kaj valjani te dikha o vokalja, em o konsonantija. Ki romani čhib, tu te na lelan te dikhe o vokalja hem o konsonantija, tu na džane e čhib, tu na kere e čhib. Soske manuša phenen, a tu kerean e čhib, me na kerjum e čhib. E čhib si uli, amen arakha o sistemi kova kerdilo kotaro Del. Amen na kerjam, amen na kera o čhiba. Amen šaj te jekh korhani čhib te čhiva, na dek lafi, sar ake vakara jekh puti, jekh fora, jekh drom, te vakara trin štar lafi, ama valjani te roda ani romani čhib, si li akava lafi kova si čačuno, kana phena 60, 70, odova si var, znači puta. Ake na phena akana puta, na phena drom, na phena fora, već phena var. Soske ani romani čhib si akava lafi. Ov si romano. A odola fora, akala droma, lelo kotar srbikani čhib. Puta, put, drom. Me kaj džanava kala čhiba, posle haljova kotar ale o čhiba. Odoleske e korani istorija, korani gramatika, turkikani gramatika, ol vakarena isto sar amen. Phenena köy, çöy. O k hem ko č. Ol da lele k sar amen kaj valjani te la, soske e čhib mangela odova, na amen kaj manga. Amen naj kera e čhib. Isi amen li so patentno recepti akana kaleske so šaj te rešina kava problemi? Soske amen isi amen problemi. A si, ake te muthavav so si. Ake so muthavav so si. Si akana romane lafija, kola lele sufiksija javer čhibjenda. Sar ake misal phena, kana phena keras, maras, o s čhiba, o s nane romano, o s si grčikano, si španikano. Odova amen lelem le, odova valjani te cidinol kothar. Akate sine kaj phena amen maro, ki dijalekte kaj phena marimos, ja se mata. Akana odova isto, ol nane amare, soske ol si špansko, rumunsko. Ako odola valjani te cida amen, odoleske amen si amen jekh čhib. Ama valjani te čhiva ana, sa phena amen ano porozen. Dobro, ko interes e vremeskoro, me mora, ko interes e vremeskoro ka mora izgleda te dža te nakha i ko javer da teme, na džanava, Sebo, dokolku mangea panda nešto te ki akaja tema te puče, šaj, kratko? Ovo je tačno, mangava te pomožinav iskre amare phrale Selafine, sa so ke ov si sa tano ko pravo, soske samo jekh ka upozorinav le, ka opomeninav le, na samo le, sa amare lingvisten, dok ka phene ki televizija, sa lingi ko na pelenge. Amen te borina amen ki romani čhib, te brišina o lafija sa so khuvgja amenge ki čhib. Na primer, man isi man akate čhave so učinge, unukja učinena amare italijansko. I ola kerena lafi romane, ama so italijansko dijalekti. Akcent, a. Ki Germanija o čhave kerena so germanski dijalekt romane kerena. Ki Danska, kaj so maro phral tano te momentalno, leskere unukja, leskere čhave kerena lafi romane le, ama ko dijalekti dansko. Da. Adava te brišina len kade ko lil, te šaj te čhiva. But šukar, but šukar vakergjan adava. E, baš adava manglum, ko adava punktija ka čhova hari, ov sasto, Sebo, so javisalilan, pa ko akava tema amen ka kera lafi. Pozdrav tuke da, pozdrav dži ko Seladini da, pozdrav. Šaj te dav du trin lafija kate. Soske kana vakarel pe dijalektija, o manuša but var len dijalekti sar o vakaripe, o akcenti. Akana jekh Rom ko avarilo ani Rusija, ov threla rusijako akcenti. Odoleske vakarela romane rusijake akcenteja. Ani Makedonija vakara romane makedonikane akcenteja. Odoleske si phare. Selahedin, ko interes e vremeskoro, adaleske ka čhinav tut, soske samo 2 minuti, a već siem andre, a manglem 1 sati programa te kera, pa adaleske siem pana te kera lafi, adaleske ka mangav samo jekh tikno akcenti te dav ko akava, sar so vakergja amaro gosti, ako so javisarelo pe, isi amen problemija akate ki dijaspora. Adava tu da džanea, dikhe, pošto živine i tu da ki dijaspora. Isi amen problema amare čhavenca. Primer, me korkori, akana, akate pokušinava ko škole te dav sar jekh zadolžitelno nastava romani čhib te održinel pe ko škole. Fakulteti. Ja, iz časje, znači, nastava, barem jekhvar ko kurko te ovel e maksimen adava šajipa ki romani čhib nastava te ovel, te na našavgjol i romani čhib, znači, te negujnel pe i romani čhib. Ama isi amen jekh problem. So nane amen čhib. Akana me te dav, a te trebalo te dav, znači, koj tani i čhib so šaj. Bugarsko da rom, maksimi te haljol, polsko da rom, maksimi te haljol, češko da rom, maksimi te haljol. Amen isi amen problemi očigledno. Si problemija ani čhib, odova džanol pe soske kana živine tu avri, sar amen ani Danska, tumen ani Nemačka, ni amen na vakara čhavenca romane but, soske ol mangen piri čhib te vakeren. Ama si javer sistemija kola mangla pe te kerel pe, te sine kaj tumen mangena te keren škola, ja se sikavi pe pi romani čhib ani Germanija, amen si amen knjige kola šaj te sikaven olenca, soske odova si standardni, kana ka le odova ka dikhe. Ama bi alo ano akava standardni, me so kerjum 97-me, kana putajum radio akate, amare čhave, akala so sine akate, na džanena te vakeren romane. Odoleske me ano radio mukljum čhavrikani jekh emisija, Kotor čhavrikano, kote o čhave javinena pe telefonija live, vakarena tua. Maj anglal na džana te vakeren, pozdravinena romane, pa posle o dujto khuvena hari pohor, o trinto khuvena hari pohor, a štar maseka, pandž maseka o čhave siklile te vakeren, soske ol kana mangen te čhingaren ano telefoni te vakeren, pučen pe daja, pa dade, sar valjani te vakara, so te vakara vakareske, savo pozdrav te kera, so si akava. Ede emisija si but šukar vaš o čhave, soske ol valjani te sikljon, valjani te šunen, te muken olengo glaso te šunjol. Ol kana šunjona ano radio, ol sikljona, soske me dikhljum si interesibe ko čhave, ol mangena te vakeren pere amalenca, vakarena kotaro radio, phena, a, me šunjum, me vakerim akava, pa mislinena pe dujto emisija kana avela so te vakarel, save lafi, savo muhabeti te lel. Odova si but praktikno, soske. Dobro, akava tano jekh, mora te dikha adava mehanizmos, kova so ake tu napomengjan le, kova tano mogućnost, savo mehanizmos šaj te koristina ko škole, ta bi te šaj, neli, te funkcionirela adava, adava tano jekh pilot projekt, kova so šaj te dikha, dokolku isi ma nešto ka javina ma tuke adava sigurno, znači, ka kontaktirina tu ta bi te šaj te realizirina adava ko škole amendar ki Germanija, nadinava ma deka ka uspejna. Adava tano jekh projekti kova so mangaja amen sar RIC, akana tari Roma Integracion Centrum, znači te povedina le, ama nane te kerava da tare but akana lafi, te dža amen ko amari programa, soske ačhile dosta bukja so na kergjem adalestar lafi, pa me bi odma mukava akava so već bičhalgja mange PowerPoint prezentacija, pa te šaj hari tutar da te kera lafi, agjaar slika po slika, te šaj te dikha prvo kozom i tani purani čhib i romani, kotar avela, hem koj tani, kozom i tani purani. A tu slobodno vaker mange sar te promeninav, me ka promeninav o stranica. Akana, baš te muthava baši čhib, baši romani čhib, but berša na džandili kotar avela e romani čhib. Sar o Roma korkore phende amen ava kotar o Egipat, ama e Romenge na pačasale, phende na, tumen avena andar o Egipat, ama tumen avena andar Indija. So sine o problemi kaj phende te ava andar Indija, soske amari čhib, romani čhib si phanli ano indoevropaki čhibja. E akana, te sine kaj jekh čhib si phanli ani jekh sistemi, ol mislinde kaj o Roma avena andar Indija, hem javer nane kotar, soske ano Egipat, kana gele te dikhen, ano Egipat vakarel pe arabikani čhib. Phende arabikani čhib hem romani čhib nane šansa te oven jekh. Odoleske lele o drom ki Indija. Ama o problemi si kaj na theren nisavo dokumenti kotar avena o Roma. O lingviste korkore phende kaj e čhib avela kotari Indija, hem ol mislinde kaj o Roma kotari mareba mukle Indija, hem ale polok polok tele. Akana sar dikhena ano slajde akate, dikhena kotar ale o Roma, dikh e Indija kote si, dikh kotar ale o Roma si jekh drom. Sar kaj o Roma, dikh, vakarel pe mareba sine, hem kotari mareba, sar kaj džanel pe kote nakhen, jekh drom. A odova našti ovel, soske kana si mareba tu našea, hem levo, hem desno, hem napred, nazad, anglal palal našea. Odoleske, znači, ola fokusirisale, ajde, agjaar te vakerav, znači, akatar, akaja crta kerela pe lafi tari akaja mapa, deka ola doboka fokusirisale so samo tari jekh strana opredelisale te našen. Znači, oja, koj e pravo? Ama odova phanle kotari sanskrit čhib. Soske sanskrit čhib si jekh purani čhib. Akana, te sine kaj dikha o čhiba sar ulavdile, ede afar nakha ano slajdi duj, ano trinto akate, lingviste hem arheologija so phenena, o čhiba sar ulavdile. E akana, te sine kaj phena kaj e čhib si phanli e sanskriteja, A muthavena o lingvistija kaj e čhib ulavdili andar Anatolija, dikh andar i Rusija ko 4000 berš angle, a kotar Anatolija 8000 berš angle, akana araklilo ani Anatolija anglo 12000 berš, so o čhiba ulavdile othar. E akana, te sine kaj o čhiba gele ani Indija, amen našti vakera, a indisko čhib si jekh amara čhibja hem amen siem olenca jekh. A šaj te ovel amare čhibjata ol te len odova. Soske lingvistika muthavela, odova so dikhela pe akate, me na napišingjum akava, me na kergjum akava. Akala kerde o lingvistija, hem o lingvistija olen te den odgovor, soske aja ka kerde. Akate na džande o Roma kotar avena, soske o Roma phende ava andar Egipat. Ol phende na, tumen na aven andar Egipat. Tumen sian andar Indija, soske e čhib si pan Indija. Odoleske si disave lingvistija kola phende čače avena andari Indija, thaj kotar 1782 berš. Dikh kobor docna lele te keren istraživanje romani čhib. Soske angleder na džandilo kotar aven. Ama but javer lingvistija lele akava isto. Na gele ani Indija te roden. Ama lele odova so si gotovo, hem phende, ani Indija si odova soske čhib amari olenca si jekh, hem odova nane javer. Ama odova na muthavela e situacija sar si čačikuni, soske o lingvistija korkore avena protiv peske. Kana phena e čhib geli ani Indija, a bašo Roma phenen, o Roma ale Indijatar akate. Odova si jekh nahaljovipe maškar lingvistija, ama but lingvistija gele, amare romologija da gele ani Indija te roden o than. Te roden o than, soske mislinde kaj akana Indija si, hem te roda o than kote si ani Indija. Arakhle kote si o Kanauč, jekh than kote mislinen pe kaj si o Roma othar, ama nijekde, dži akana ani historija, sa odola marebe so ule, sa odola ratište te phena, so ule, nijekde na pišinela kaj si Roma. Nane, na egzistirinela anav Roma. Odola lena kose Domba si o Roma, soske angleder sine Domba, akana si Roma. Ama Domba si goči, muzika. Akana, amen na siem sare muzikantja. Siem bare majstorja, ko javer buča. Odova maj baro problemi sine vaš akava, soske akana phenen, o Mahmud Gazni ko 1800 berš, 1800 berš gelo eča thaj lela Indijake manušen, anja ani Afganistan. Ama nane odova, o lela Indijake manušen, na lela e Romen, soske ote na sine Roma. Na sine Roma ote. Odoleske si e kitabi Jamini, kitabi Jamin. Dobro, ama postavinela pe akana prašanje, soske onda doboka identično tani amari čhib e Indinconca. Sar avela? Ako dova ka muthava si podosna ka muthava kana ka muthava vaš, akala si o manuša, ko vakaren so e Indija si amaro kher than, kotar Indija. Ama nane nisavi dokaz. Anga sine 1000 berš kotar nikiste o Roma sar phende andar Indija, gele eča vakarde o manuša, ama Indijake manuša, korkore phenen, amen na džana ko sien tumen. Amen na džana tumende. Anen dokumenti amenge, amen ka pača tumenge. Akana kana džele ano kongresi ani Indija, kana sine Indira Gandhi, oj normalno vakaja šukar alen ano baro than, soske Indija si baro than. Ov na phenja či tumen sien amare manuša, em tumen šukar alen tumen akate. Odova si jekh baro problemi. Ama, te sine kaj o Roma naj muthavena dokumentarno, kaj si andar Indija, e defara perela e teza. Našti tu te phene o Roma terde 20 thagarja, kralja, a tana there nisavo dokumenti kaj čaček sine o Roma. Akana ani Indija si but milijarde manuša, milijarde grupe si. Akana la e grupa, a, te phena amen si akava. E akana, te sine kaj dikha, o džene kola phenena, avena andar Egipat, ote si pobut dokaze, dokumentja si. A kodola dokumentja muthajona ano pustika, muthajona kaj o Muselenija, ko Osmanlijsko carstvo, o Muselenija sine phanle askerija. Muselenija phenela pe e Romenge kola sine phanle ane askerija. Ol terde jekh čhingene Sandžak bej. Odova čhingene Sandžak bej kerdilo 1531-to beršeste. Hem ote sine but Roma askerija. Dikh, ane Osmanlijsko carstvo, šaj ka vakera podosna, soske akala Egiptjani hem Aškalije soske si, kaj bistarde pi čhib, soske bistarde pi čhib. Soske ano Osmanlijengo vakti ko Rumeli, znači, Grčka, Albanija, Kosovo, Makedonija, Srbija, akala thana, Rumeli, balkansko thana, sine phanle ko Osmansko carstvo. Ol terde jekh Sandžak bej, hem 600 milija džene, dikh, 600 milija džene, pobut si 500 milioni džene sine phanle ane askerija. 200 milija olenda sine askerija. E akana, sa odola manuša so sine phanle ane askerija, e historija muthavela, akala si dokumente so si kotar Osmanlije, ol bistarde e čhib soske odola askerija so sine ko korhaja, ol na tromasale te vakeren romani čhib. Akana, te la amen 500 milje, 600 milje džene kaj sine ote, olengi familija po pandž džene, e de afar, dikh, 1531-to beršeste 2 milionja te ekvaš Roma sine phanle ko Osmansko carstvo, sar džene kola kerde buti ote. Akana, panda javer, hem o Osmanlije čhingarde Kıpti e Romen. Kıpti, Kopti. A Koptija si Egipatesko purano them, purano narod. Akana, te sine javer kaj dikha, sine o Roma kaj jašainde, dživdinde ani Grčka, kana našle kotar Egipat, ote si jekh tikno Egipat čhingare, o than kote bešte ol, soske bešte 200 hem maj but berša. Odova than kerde tikno Egipat, te ov na sine ol kotar Indija, phena sine tikni Indija, na phena sine tikno Egipat. Ali, odova si jekh baro problemi. A ote sine kaj ano Modon, sine but o Roma, kola kerde jekh feud a Cinganium. Akana džane a Cingani so si, a Cingani si vašo Roma, odolestar ačhilo akava Cigan, nedodirljivi. But Roma, but lingvistija dži akana, o lafi nedodirljivi lena sar melale, sar na valjani te beše olenca kaj čora. Ama nane odova. Nane odova. Te ove nedodirljiva dive, znači ta na čalavel tu niko. Nedodirljiv, ta na čalavel tu niko. A odova si grčko lafi kova ačhilo kotari Biblija. Voret, ama so onda na halile, so onda, Selahedin, so onda na halile okola države, soske onda baš dodirinena sine amen. Marena sine, kerena sine, primer, neli, izolirinena sine. Ote kava, kava ote. Dikh akana. Te sine kaj nakhaja anka ano štarto. Dobro. Te sine kaj nakhaja ano štarto. O Roma phende kaj ava kotar Egipat. Kana ale ano Balkan, sar phende kaj ale mandar Egipat. Ane Germanija kana ale, o Sigmund, Zigmund phenel pe, dendoj lil e Romenge, e Romenge dendo lil vaš te phiren slobodno. A olenge anava sine princi kotar Egipat. O Andreja, liparil pe navenca. Akana, soj sine problemi kaj na mangle, na kamle e Romen. Na kamle soske ol mislinde sa akala kotaro rašaja, kotaro crkve, soske mislinde kaj Hazreti Isaske krafina, o železo so umlavdele, kerde o Roma. Odoleske ol si došale, ol si bezehutne, znači grešnikja, hem valjani te nakhen, te phiren 7 berš, palo 7 berš te nakhen ani Roma, akala si dokumentija, akala našti tu vakare sar paramisija akala. Dokumenti muthavela kaj o Sigmund deja lil, phenja kaj valjani te phiren 7 berš, palo 7 berš te nakhen ani Italija, ani Roma, hem te oven pišterija. Ani Danska, 1505-to beršeste, avena o Roma andari Škotska, škotskako kralji, romano kralji, dikh, vakara vaš romano kralji amen, na vakara vaš javer manuša. Bičhaldoj ani Danska, phenena, te dikhen len šukar akala, soske akala si ano hadžiluko. Hadžiluko phenel pe kana phirel pe than po than, hem te aven popalja ano dova than te oven krišterija. Znači, But Roma muljardile odoleske soske ol si grešnikija, soske kerde o krafina, o baskije, sar phena amen, Hazreti Isaske so ole tasalde. So ko krsto khugje leske o baskije, a? Ko vasta. Na šuna. Vakerava so khugje leske o baskije ko vasta e Hazreti Isaske. Adala. Oja, odoleske mislinea pe soske akava si o problemi kaj phende, o Roma si kovačija, hem o kovačija kerde odova. Akava si odova problemi kaj o Roma cidinde. A akana, kana džana kaj o Roma korkori phende kaj ava andar Egipat, hem o Elvija Čelebi, jekh korhano, jekh korha Turki, kova phirija but države, but raštre, hem pišinja vaš sakoja država, ov muthavela kaj dželo ano Egipat, muthavela kaj o Roma avena andar Egipat. Ov phenela ote kaj faraon da čhingje negde, o faraone da sine čhingje. Oja. Adava da pružinela sako nešto. Akana, dikh akana, soske amen te dikhlem o lingvistija so phenena, na therena nisavo dokaz. Akana dikha kotari kultura hem kotari religija. Dikha kotari kultura hem religija. Kotari religija te dikhlem, de afara, džanena tumen Hazreti Ibrahimeske, kana tharde e jag vaš te tharen le, a odova ulo ani Turkija, ote o Roma araklile, ote o Roma Anadola luludja, ludžile ote, hem odoleske Romen čhingena, čhingene, soske o čhen hem e gen. Akala si buča so sare džanena. Ama niko na pakjela soske, aj, o Roma si akala, o Roma si huvalne, o Roma si akala, ko, ama si dokazi ote. Kana tu muthave kaj o Roma čače ka aven andar Egipat, hem Egipat si dokumentija, ede afara tu valen te misline pe hari te više. Akana, ano posluno vakti ničola kaj o Roma sine čače Egipćanja, kotaro Egipat, hem si angluno narodi, angluno them, so kerja o Egipat. Muthavena o Egipćanja, si pišime, Mustafa Gadala, olesko nav, kaj phenela, Egipatesko angluno nav sine Romat, Romat han. Angluno nav, Romat, Romat han. Odoleske ano Egipat ale kotar jekh kontinenti, Mu. Kotar kontinenti Mu, odova si anglo 12 milja, thaj 14 milja berš, soske kotar kontinenti Mu, džele ko Egipat, e kraljica Mu kerja o Egipat. Akana, so si but važno ote, amen kaj phena Roma, amaro nav so si Roma, phena amen čovek. Ama, u stvari, na značini čovek Roma. Roma na značini čovek. Kana džana ko Egipat, o kham sine Egipatesko del, sar phenen o manuša, o Ra. Ama ov na sine Ra, na thela o del, na thela nav, ov si Raj, Gospod. Znači, amaro nav si jekh manuš, kova sine Gospod e manušengo, akava si kotar kontinenti Mu. Soske ko kontinenti Mu čhingardilo Land of Man. Znači, o than e manušesko. Amen, Roma kaj siem, amen siem gazdaske manuša. Gazda, romane, džanen manuš, kaj phenel pe manuš, hem manuš, manuš, hem Rom manuš, našti ovel. Akala si disave dokaze, čače kaj dži akana na šundile. Šaj li te objasnine amenge, šaj li te objasnine amenge o slike, taj asocijacija, akala slike so mangena te phenen amenge? Ake me čitinava kate deka skandal pišinela učeni dokaz deka Isus Hristos e Bulgarin, na romski. Akana ka mothava. Pošto o Roma džanel pe kaj, akana, znači, džanel pe kaj si andar Egipat, soske si but dokaze, ka dikhen panda podosna, akava angluno lil si o Hazreti Muhamedi kaj bičhaldo e egipateske kraljeske ando vakti. Akava. Bičhaldo vaš o angluno, arapski kaj pišinela ote. Ov si angluno, vaš te oven muslimanja. Ama ov na ule muslimanja, soske o kopte phende amen na kama te ova muslimanja, ama bičhalde poklonja e Hazreti Muhamedeske, akala poklonja si duj idija so amen džanaja. O kılıči, o Hazreti Alija so therja, hem jekh grast, e anavea Dundul, soske o Dundul si faraonesko grast. Odova džanel pe andar istorija, odova si ani istorija. O Hazreti Alijasko o kiliči bičhaldilo kotar Egipat. Odova džanel pe akana sigurno. O dujto, o te muthavel pe vašo geb, geb si akala papinja. Amen džana kotar i kultura, ani, pobuta akala Roma ani Srbija, a dikrena e papinja, soske mislinena kaj o faraoni, kana Hazreti Musaske vakteste, kana putarja o Hazreti Musa o derja, o denizi, but Roma ote tasavdilja, a e papinja ničiste ani phu, hem a dikrena panda odova dive. Dikhena akana ani Srbija, a dikrena papinake dive, džanel pe kotar o Nevo Beš kaj si, kaj kerena papinja. Vasilica. Vasilicake. Ja, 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 Vasilica. Odeja si tradicija. Akana tumen naj mukena sa e tradicija, te len jekh manuš kaj phenja, abe tumen, ja, avena Indijate, ja, avena nani kotar avena. Panda javer so si. Dikhena akate si duj bajrakja. Stjago phenen romane, bajrakja phena. Akala bajrakja arakhljona dive panda ano Prizren. Akalengo dive si 22-to dži 24-to maj, a džukrala pe subota, sabatuno kova dive ta, odole diveste a dikhajola akava dive. Akala duj bajrakja dendile kotar Selčuk Turkija. Dikh akana, Selčuk Turkija ko 11-to šel berš. 11-to šel berš kerde bute. Akana, dešini kaj phena 11-to šel berš, amen si be ani Indija, a o muthaven kaj ano Prizren, ani mahala, Terzi mahala, arakhljona akala, kaj kerde mareba, kaj pomuškarde Selčuk Turkija. Odoleske si duj bajrakja akate, dikh odola trin boje, trin farbe akate, ol si odola romane, o Roma kola terde odola trin farbe. Ote arapski pišinela ano angluno, ano parno than pišinela Ajeti Kursi, ano dujto mavija so si, ote pišinela Hazreti Muhammedeske, Hazreti Alija, odola šelerenge buča, a ano akava lolo, pembe kaj phena amen. Roza, lolo, roza. Hari, ote pišinela, roza. Ote pišinela pejgamberjenge anava kola arakhljona a dive ano Kurani, 25, hem plus arakhljona e Hazreti Alijaske čhavenge anava. Odova si but važno, akana soske muthavela kaj kerde o Roma marebe olenca. Okova dujto zastava si kovačengi zastava. Akava nani nigde, samo ano Prizren si. Akava nani nigde, samo ano Prizren si, hem lelilo kotar Hazreti Dautesko limoro grobo, ote odova manuš kova arakhela, othare lelilo, soske ano dova vakti kana dende 1227-to beršeste, dende akava bajrako sar poklon, sar nagrada, kaj zaslužime ani mareba. Akana, Hazreti Dauti, pošto amen džana o kovače kaj adikhena olesko dive. Kovače si ani Makedonija da but, kamen da ani Prizren si but. A, kana adikhena olesko dive, ov si olengo piri. Akana, te dikhlem kana dživdinja o Hazreti Dauti, ov dživdinja 1000 berš anglo Isa. Sar akana 1000 berš palo Isa o Roma ale andari Indija, a dikhena e Hazreti Dautesko dive. Akana nani šansa. Kultura amen, amari kultura muthavela ko si so si. Akana, džaja angla, akaja si Kali Sara, ani Francuska. Panda o Roma nakhena, ov mislinena kaj Kali Sara, Kali Sara si Romengo arakhami, kaj arakhla e Romen. Akana, akaja Kali Sara si Egipćanka. Nani Kali Sara kaj phenen andari Indija, oj si Kali Durga, nani Sara. Akaja Kali Sara si e čhaj, sar muthavena historijske buča, e Hazreti Isaski čhaj. E Marija Magdalena, akala si dokazja. Dokumentja si, pišime dokumentja, nane amen kaj phena. A e tradicija džanel pe kaj ani Francuska, dikhlel pe akava dive, ake sa dikhena o Roma kedijena pe ote, hem dikhen, so therela uravdi, dikh savi roza boja, hem plava boja, kaj muthavela sar o bajrak kaj si akata. A so si interesantno, kana adhikarela pe o dive ani Francuska, adhikarela pe hem bajrakosko dive ano Prizren. Akala našti oven slučajno akala buča. Dalje te nakha, akate dikhe, pravi Isus phena. Akana. Amen so dikha ano filmi akala Isusja. Parne balenca, parne, akala, ja, akala Isusja našti oven, e fizionomija, našti oven kotaro Izrael, soske ote si manuša phanli boja, te na phena kale akana, nane sare but kale. Ama phanli boja. Akana o Harvard univerziteti, kaj arakhla disave papirusja, ote ano papirusja phenel kaj o Hazreti Isa si Rom. Me na pišinava akava, dikh, Harvard univerziteti muthavela odova. Me ništa na, me samo kedav materijali. Hem dokazi muthava ote, tumen da te džilaven, soske nane moro odova, me na džanav ni dija čhib. Ama muthavela kaj Hazreti Isa sine Rom. Bugarsko Rom plus. Čak bugarsko Rom, od bugarski proizvod phenav. Akana, akava javer te nakha. Ote si jekh ikona sar dikhen, ov si El. El si o Del kova sine maj purano Del ano Izrael, adive kaj phena odola thana, ov sine Kanan adaja fara. Kanan, džanen, soske e Romen čingarde hem Ham, hem Akil, hem El. Amen siem El. Amen ani romani čhib khera akava. Soske akava si hem baro Del. Kaj jekh vakti sine. Del, Dol, Devla. Amen si amen akava ani čhib. Ani Indija na phenen Del. Ama amen phena Del, soske ani amari čhib si akava. Akava si o El. El si maj baro Del kova sine ano dova vakti. Akaja si ani amari čhib Dev El. Akaja si ani amari čhib Ker El, Mar El. O si El, Ol. Dol. Ano Prizren pobut vakerela Dol. Dol, soske dela. Ja se si Olurum, Olurum si sakanutno. Akala si disave dokaze kola si ani amari čhib, kola si ani amari kultura. Te sine kaj nakha anka dalje, te na ačhova baš akate. Te nakha jekh po angle, ko 5 numri, dikha so e Biblija ani latinikani čhib, odova angluno, muthavela so si ano odola thana Samarin si Roma than. Odova so me vakarjum, odova so pišinela, odova so muthavela ani egipateski istorija, soske egipatesko angluno nav sine Romat, a Romat si angleder pišinde samo konsonantija, na sine vokalija. R, M, T. Odova si raj, manušesko than. Sar adive te phene Osmanlijengo than. Soske odova raj na therdo nav, gospodin. Amen romane phena pe raj, gospodin. Raj, manušesko than. Adive ano Egipat šunjola akava. Te nakhe ano Egipat muthavena odova. A Roma than muthavel pe hem ani Biblija pi latinikani čhib, soske purani čhib. Te sine kaj amen akha purane muhabetja te dikha, te dija fara amen ka arakha akava. Te sine kaj dikha adive so ule, ol si sare Arapja, me bičhaljum e dea pustik, e kniga Roma, bičhaljum ano Egipat, ol ačhile, khuvena po šero, sar ulo anka. Amen džana kaj na siem amen egipateske manuša akate, na siem Arapja, ama na džana so siem. Akana te nakha o dujto te dikha akate. Dujto si jekh pozivnica kotar Korhaja, ani Turkija, kola bičhalde bašo Hederlezi. Kote pišinela kakava, kakava si kazano, romane. Kakava, festa kakava, soske kerena habe ano kazanja avri. E, akana, ako dova dujto. Akana ani e pozivnica si but, but važno datumi. Soske, ote muthavela, maj angla pišinela kaj 1934 beršende dendili dea pozivnica. Ama tele, tele, ano, džane kana potpišinea pe tele. Ote muthavela. Odova čeribaši, ote si o berš 6538. 6538. A akava pasunela but lačhe soske pišinela so si o Kipti, znači, egipateske manuša, pišinela Kipti, pišinela kaj kerela pe Hederlezi, bašo Hederlezi kaj čingarena pe, hem muthavela o berš ol kola therde. Znači, akava si maj purano kalendari so amen dži adive džana. Džandilo pe jahudijengo kalendari so si 5781, vakera 5000, na phena 5000, tana mišljave manušengo godi. A, amaro kalendari si 6538, znači popurano 844 berša. Akana, te sine kaj akava džana, džanaja kaj si Kipti, džanaja kaj si Hederlez, a Hederlezi si Hızır Elez, Hızır Ilijaz. Hızır Ilijaz, ov si isto kotar Egipat. Vaš o Hızır na džanena but manuša, ama odola so džilavde o Kurani, si jekh sura kola muthavela Hazreti Musa kana manglistoj te džanel koj si pogođalo, e de fara ote muthavena kaj Hazreti Hızırija. Isi ko Kurani. Hızır alejhi selam vakerena leske. Evet. E akana, odova si kaj muthavela čaček, amen adikra Hederlezi, hem amen siem anglume džene kola adikare hem akava Hederlezi, hem odova adikralo pe šovto, pandžto, soske de fara si o kalendari sine Nilaj hem Jeven. O Nilaj ničola ko šovto, pandžto, šov masek, posle avela Jeven. Na sine kalendari sana anka anglo Nilaj, palo Nilaj, Jeven, anglo Jeven, palo Jeven. Akana, te nakha akava o jekto, o dujto redo o jekto. Ote muthavela kaj o Mustafa Gadala, muthavela kaj o Roma, olengo anav si 6000 berš angli ano Egipat. E akana 6000 berš pasunela akale kalendarija so si, soske akala si dokumentija. Te sine kaj dikha o trinto, ote manuša kaj si grupa. E Grastea, da. Na Grastea, odova, o trinto upre. A, o grupa, da, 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 da. Akana, amen phena amare Roma sar uravde pe. Ama, odola Roma, ote, ol si ani Germanija, ani Švedska, na, ani Švedska, ani Austro-Ugarska. Kaj crtalainde len sar sine o Roma. A olengo anav, dikh, olengo anav si Saračanja. Saračanja avena kotar Sarakan, than adive ani Izrael. E Romen čingarde na samo Sarakanja, kotar Sara, olenge nava soske te brajnen e Sara. O slike muthavena kaj o Roma na sine Indijake idija, na therde već therde arabikane idija, therde o idija e thaneske kote dživdinde, ani Sarakana. Te sine kaj dikha o manuš ano graso si, o si posluno kralji dinastija e Romengo ani Škotland, Škotska. Ake te dikhen akana o Roma sar sine uravde askerija. Akate muthavela tačno olenge anava, hem muthavela kaj odeja dinastija panda si dživdi, panda si dživdi na javno, ama si olenge manuša dživde, si but teorije javer, phenena koj o Clinton perela olenge grupake, muthavena anavenca, ama amen na khuva ote, te sine o manuša kaj na muthavena peste, amen na khuva ote, ama dikha ote kaj si jekh kralji, idjenca askerijake idren, soske ol sine bare askerija. E akana, edeja javer džuvli ote muthavela moro nav si Skotka. Znači, o Skotland, ulo olake naveste, a oj si Egipćanka. Akala si buča kola dži adive na vakardile, dži adive na muthavdile, dži adive na. Ja. Akana amen kana vakara, o manuša ka phenen, abe, me na vakarav kaj me mislina, me muthavav tuke dokaz, ake tuke dokaz, ake tuke muthavav odova so si. Me kerav buti vaš te arakhav moro kher than, te džana me kotar sijum, te džana miri kultura so si. Javer čigodi me na hamam. Mange ne mora te muthavol niko istorija, te sine kaj me na perava ana adala istorijake, hem akala si dokaze so amen thera, si panda dokaze, me na mukljum akate tana, soske phean 1 sati, amen kana da konferenci da 2-3 sati, ote si panda. Ko javera prilike, naj problemi, ko javera prilike. Akana muthavena o than kote si, o Egipat si Romengo than pheno. Soske o Egipat si Romengo than, soske muthavela kaj alo kotar kontinenti mu, Hem ote ulo o anava so si, purane anava, dikh, purane anava, na adisune anava. Muthavena, therena romano lafi. Dikhen ote, adi amen džanaja Koptjen, soske Kopti si šovti grupa kola kerdili o Egipat. Znači, šov fara purmisalo o sistemi ano Egipat. O Koptija si poslune, šovto. Hem o Koptija nani jekh čhib koptikane ka phenen. Koptija si KPT, kale phujako than. Znači, o Egipat si kali phu. Soske si kali phu, soske o Nil, e len, e Nil, so avela, mukela sine čhika. Hem odoleske e phu sine kali. Odoleske čhingarde kali phu. Kali phu. Dikh, adi thera Romen, amen kale Roma, ani Finska. Thera kale Roma, ani Španija. Znači, o thana muthavena kotar amen alem. O Nil, adile sare džana Nil, baro Nil ano Egipat. Ama olesko nav si romano. Nila si plavo, romane. Nila si plavo, romane. Hem 60 procentija o Nil si plavo Nil čhingala. Hem odova si dokaz so amari čhib avela otar, ama si but purani, na dikhjola akana soske mangla te roda but angle so ula, a na akana. Kana dikhe o faraonja, olengo anav Pharo. Pišinol pe Pharo, amen džana romane so si pharo. Kana jekh manuš si but pharo, našti vakere ole, abe phene o pharo si, našti vakere o duj lafi. Ali ve, znači, ov si kralji, ama ane amari kultura si o manuša o korhaja ka čhingarena amende faraon. Soske faraone ačhilo kotar Hazreti Musa, sar napakjautne džene, odoleske kaj nakam le amen. Ama faraon te phene manušeske, nane uvreda, sar nav nane uvreda, soske faraon si kralji te phene. Ađa. Da. Šaj te vakerel pe panda but, ama kana ludžara, akate si panda javer teme so mangena te vakeren, te Da, da, nane problemi. Ake o dialektija da kate pana jekh puti navedingjem le, znači, akana bašo dialektija, kate me na lelum but te vakera, soske e čhib našti kere kotar e ajaka televizija, se kotar ekrani. Me sal te muthava kote si o problemija, a odola problemija, sar muthajum vi angle, o dialekte kola dive šunjona, Arli dialekti, Gurbe dialekti, Kalderaši dialekti, Lovari dialekti, Kalo dialekti, akala ulavena pe paleno Vlah hem na Vlah. Akana Arli dialekti vakerela pe ani Makedonija, vakerela pe ani Kosova, amari romani čhib, makedonijaki hem kosovaki si but paše. Ol si jekh. So si jekh problemi? Ani Makedonija vakerel pe ko ro, čhavoro, kheroro, dadoro, oro. O ro si diminutiv, phenel pe ani romani čhib, te tiknjare. Akana lačhe ke phena čhavoro, čhavo si tikno, ama našti vakera bašo bare buča. Akava šaj ačhilo kotar makedonikani čhib, soske ani makedonikani čhib si kotar srbikani thaj makedonikani, kuča, kuča ta, odova ta, kaj avela ani makedonikani čhib, sigurno vaš te pasinel pe odole thanea vi makedonikani Roma lena odova ro palal, sar grčkake Roma lena o es palal, ja se imos, ja se imata, ja se akala si so problemi, ama vaš te kerol pe romani čhib standardizimi, mangla pe, me vaš mange phena si duj dialektija, akala javer si sa vakaripe. Sa si grupe kola kerena buti, zanatija. Akana Arli te muthava, Arlija si o džene kola kerena trgovina. Arli si trgovaci. Gurbetija si gurbetke, džanol pe kotar, hem džambaze vakarel pe, hem gurbete vakarel pe, a hem čergarje vakarel pe. Znači, sare si jekh profesija, nani dialektija kate. Akana, te sine kaj ov vakarela odova dialekta, amen phen, a, kava si akava. Ja se si topansko hem šutkako, ol si jekh čhib, ama problemi si kaj amen hari dikha te ulava. Akana Lovari hem Kaldaraši, Lovarija džanol pe kaj ol da bikinen but grasta, grastenca kerena buti, odolenge ačhilo anav, a akala Kaldararija, ol si kazandžije. Kazanja ke kerena bare, kalaje ke kerena, se amen ke kerena. Kalaje ke kerena. Ja, si akana razlike kana vakarel pe Arlija hem Erlija. Si ani Bugarija kaj vakarel pe Arlija hem Erlija. Arlija si akala trgovcija. Odoleske na phena amen sar trgovcija kaj bikinena diso. Ama si trgovcija kaj thena balamne, kaj thena dugaje. Ov da si jekh trgovci. A Erli, er si romane, korhane si askeri ko anatrela činja. Znači, odola manuša kola kerde buti ko korhanipe, ol si Erlija džene. Er, kana vakare o korhane, oda jekh asker, asker, hem la er. Ako odola othare ačhilo. Znači, asker, znači ko er završinela. Ja. Tamam. E, akana, te sine kaj mangena panda vaši čhib te vakara, diso amen šaj te vakara, te sine kaj mangena te nakha dalje te dikha ko si, soske, ake, akate me kotari čhib pana jekh ofto ker. Me muthavav jekh misal, jekh primer, soske vaš mange si duj dialektija. Odola kaj vakarena ko K, hem odola kaj vakarena ko Č. Odola kaj vakarena ko G, odola kaj vakarena ko Dž. Odola kaj vakarena ko T, hem kaj vakarena ko Č. Akana, ko K vakarena kher, a ko Č vakarena čher. Ko G vakarena geljum, ko Dž vakarena dželjum. Ko T vakarena matilo, a ko Č vakarela mačilo. Akana hi lafija maškare kaj avena, hi lafija anglal kaj avena. Akana tu najleja te kere standardizimi čhib, te phene hem kher ka vakara, hem čher ka vakara. Našti odova. Našti, akana našti. Te dikhe sistemi kote ulo akava. Ani Turkija ulo akava sistemi, soske olengi čhib tele. Ano Gava, me kote barelum, kote vakarena ko Č. A ano Diza vakarena ko K. A me akana našti phenav e Romenge, kaj dikh, ja tumen sien gaune, ja tumen dizune, valen tela akava. Me dikhav e gramatika. Na pučhav dialekti. Ake na pučhav nisavo dialekti. Te lelum dialekti ka holjanen, dikh, akaja si maj phari buti, te phene akava ka le, soske savo manuš, abe, soske le akava. Na, na, me kaj manga. Ama dikh akana. O genitiv, ani gramatika dikha. O genitiv pučel pe kasko, kaski, kaske. Phenel pe kheresko, khereski, khereske. Ko K, soske o K dopsinjola akate, dikh kasko, mora te ovel ko ko agor. Te sine ko E, ko K, valjani te ovel ko K. Akana, kana phena o Rom, muthavela mušikano reli, te phena i džuvli, si i, o vokalja si but važno akate. Muthavena amenge sar te kera buti. Te phenjem baro, dikh o avela, mora te vakara jekh mušikano jeri. Baro kher, ko perela ano mušikano jeri. Te pišiem bari, mora te ovel jekh džuvlikano jeri. Znači, akala si gramatikune problemi. Sar bi vakere se, akana isi ma jekh pučiba, Selahedin. Ako dikhaja amen, pučaja amen prvo, so sian tu, Romli, Rom sian, Rom sian, Rom sian. Rom šungjola hem o vokali, te vakerava akana, tano mušikano. I ko pišiba da isi amen problemija, soske amen uvek vakeraja o mušikane forme laja. So ovela e džuvlencar? Sar šaj te vakeraja e džuvlengoro anav? Nani mušikane, kana vakareja mušikane, džanela pe, kana vakareja džuvlikane, na pheneja Rom, me sijum Romni, phene. Avela i pale. Na, na, na. Pa primer, akana ako pišinava me nešto. Povikujnava e Romen. E akana nane amen adava te vakerav jekhe lafeja, znači te phana hem mušikano, hem džuvlikano ko jekh. Dali svatinea, pre Germancija? Ja, ja, svatinava, ama Francuzija. Kana pišine. Sar bi vakerea Romenge ko jekh? Romi tano jekh muško, te vakerava akana, neli? Ja, ja, ama tu kana pišine, ka vakare pakivale, romalen, tha romjalen. Akala ano sakoja čhiba si, našti tu jekha čhibija te vakare. Na, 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 ko pišiba, nego amen nane amen jekh tema koja so me korkori adate diskutiringjem da poviše dženencar, znači našti sine, mora sine te pišine jekh lil, i ko adava lil sine Roma, znači jekhe lafeja trebela ine hem e džuvlen, hem e muršen te ana, ko jekh lafi, ki jekh titula. Ja, avela soske, sar vakergjum, Rom na značini čovek. Sar Rom. Manuš si čovek. Pa manuš o džuvli da. Ja, ja, ama Rom, rajeske manuša. Odova si skraćenica sar Rom. Soske amen si dikh ani Fransa si o Roma, olenge nava si manuša, ol čhingarena manuša peske. A odova si odova problemi so amen dži akana džanjem. Rom. Ako akana, ama amen ako pišinaja Rom, adaleja šaj te vakera deka džuvlenda isto povikujna. Ote si sare, soske rajoske manuša, ote si muša, džuvlja, sare. Kana mangea te Ama svatinea ma so mo problemi, neli, mo pučim, ma svatinea. Ama isto, kana phenea, akadova si problemi, kana phenea Rom, ote na džanela pe ko si, muš li si, džuvli si. A kana phenea o Rom, kana phenea o Rom, čhivea o anglal, e de fara džanela pe so si muš. O Rom. Dobro. Ijan mi, soske, ako dova vakergjum me, o vokalija si kaj sikavena amende so te kera. Te sine o anglal. So dženda politik. Dženda politik, normalno deka ola čhena pe e džuvlenge so apsolutno šaj te svatinav, znači o pravija mangena te pravdinen e džuvlenge pravija, te zastupinen. E, akana problemi si, ki jekh titula, ako čhivea, jekhe titulaja trebela te poduhvatine hem murše, hem džuvlja. Adava tano amende ko Roma hari pharo. Nani pharo te sine kaj džanea e gramatika. Soske amen, o jekhipe ovel o Rom. Jekh Rom. Kana phena Roma, te objasninav e phralenge, samo te objasninav, soske dikhava deka olenda hari vozingema, kana na svatinena, dikhen, na Romalen hem Romnjalen, na, na, tane duj, te vakerava akana, terminologije. Na, ko jekh terminologija trebela te ovel amen ko romani, ki romani, te vakerava akana ki romani abeceda, neli? Trebela te ovel amen jekh lafi te poduhvatinela hem e murše hem e džuvle. Naj kerea sakoja fara odova, nani sakoja čhib jekh. Ano but čhiba si, ani arabikani čhib si jekh lafi kova muthavela javer slučaja. Amari čhib si odeja, te sine o anglal, avela mušikani jeri, te sine i anglal, avela džuvlikani jeri. Te akana, ko butipe, but Roma phenen e Roma. Ama nani e Roma, našti ovela e Roma, soske e Roma, e Roma, već ako kere amen asocirinaja, ko šunaja e Roma, amen asocirinaja ko muško, kova, neli? Ko muško, ko džuvljana, butipe. Ama o problemi kaj ko Roma, ki romani čhib si, o vokale si but phane jekhe javre. Dikh akana si thule vokale hem sane vokale. O a, o, u vokale, te sine kaj jekh lafi bašlainela thule vokale, ov dopsinjola thule vokale. Te sine kaj bašlainela sane vokale, ov dopsinjola sane vokale. Akala si problemi kola lingvistički. Ama, o lingvisti panda, znači, panda isi amen problemija, panda isi amen problemija, primer, te manga nešto kana te pišina, kola amen problemija, mora te pišina e Roma. E Roma tane muška, ajde, agjaar amen haljovaja deka tane, ama znači, tu srpski da naj vakarea hem muški, hem ženski rod. Našti. Naj kerea tu. O Roma, kana phene globalno, amen siem sare Roma. Kana phene o Rom, jekh nakhe o Rom, e de fara muthave jekh muš, kaj vakare vašo muš. Ama Roma si butipe. Si butipe, but Roma. Akana i Romni, jekh Romni. O Romnja, but Romnja. Ama sar ka vakere sa ko jekh, ko jekh dali šaj te čhivene? Sar ka vakere makedonski, si li makedonski jekh lafi te vakere vašo hem muški hem ženski rod? Nani? Makedonci. Makedonci. Nani? Naj phene makedonski, amen da te thejam amari država phena romatanenski manuša hem gotovo. Ama nani odova. Romatanenski. Da, smešno zvučilo, smešno romatanevski. Ama primer phena. Primer, znači, te ola amen jekh država, ka keraja sine odola država ke anaveja, ka phenaja sine, amen siem kotar akaja država. Da, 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 ne, amen mora te la amenge, mora, adaleske problemi, da. Me sar primer vakergjum. Ake akava sine odova so me manglum te muthavav kaj ki romani čhib te sine kaj manga te kera, ote siem panda ano opto, znači, so vakerena doša, kaj naj kerea tu adive kaj hi ol dijalekti. Naj phenea dijalekti kaj hi, te sine kaj čhivea ano s, de ko na vakerela ko s. Keres, kere, keres. Nani dijalekti odova s, odova si grčko sufiksi. Te sine te vakerja imos, kerimos, marimos, amen phena kere. Ol phenen kerimos, marimos, oda ismos, ol nani romano, ol si špansko, hem rumunsko. Znači, baš te beša amen sako manuš, prema tute, sa o dijalektija, Selahedin, koj kerela najčisto romane lafi, pa, amen da vakerdilo, akana phena, jo ka sar phena, amen phena, na, kao phena. Ama alijski dijalekti, alijski dijalekti, odova dijalekti kova mangla pe te kerel pe buti, soske akava me anglo 7 berš kana pišinjum me gramatika, em dinjum ano Facebook ja eta, sare posle lega te ler te keren buti ola. Akaja gramatika miri ani Kosova, ani televizija kerela pe buti, abeceda hem gramatika, sa o gramatike kaj kerde angleder, akana nane odola gramatike, hem muthav deka odova so valjani te pišinel pe ko k hem č, te pišinel pe ko k. Akava si odova arlisko dijalekti, soske gramatika mangela, dikh pale phenav, na amen. E gramatika mangela, soske puče, kasko, olesko, koko. Na phenea tu č, palal, a puče ko k. A gramatički, pravilno, amen kera školski eke. A khere pale vakera, amen sar vakera, vakera. A, amari cili, me kera buti, laš, te kera. Koj kerena, ki savi phuv kerela pe najčisto romane lafi? Najčisto romane lafi, približno, ajde, ajde, ka vakera približno. Tana vakerava kana, me šunava kala portalja sare, kaj vakeren romane, soske ano portalja, ano televizija kana vakeren, ano radio, mora hari te dikhe po romane te vakeren pe. Me kova me šunav, šaj me, o manuša kerde mere sistemea buti, ani Kosova e televizija so vakerela, vakerela maj šukar romane, bi lelo but lafija kotar javer čhiba. Vakera akana vaši televizija hem radio, soske ani Kosova na liparjola pe akava ro, na liparjola pe imos, na liparjola pe javer odola so nani amara čhibjake. Me šaj sijum lošalo, soske ote me kana kerim drama, ko manuša so kerena buti ani televizija, dive ol sine mere, mere o Dauti, manuša. Znači, o Dauti tumende ki Kosovo kerela ki televizija najčista, približno te vakera romane lafi, neli? Ja, soske o Dauti si moro glumco. O, me kana kerim 1990 beršeste, o sine glumaci ote hem o sistemi lelem, soske me sa o knjige, kaj štampinav, me štampinav len ani Kosova. Hem ol kerena dole sistemea. Akava sistemi so me phena, jekh dive ka avol buti te kera. A Makedonijake Roma vakarena sar Kosova, nani problemi. Jekh čhib si amen, jekh problemi si odova ro so Makedonijake tumen čhivena odova ro, pala so na valjani. Ov si diminutiv, pelakari e manuše. Te phene, dikh akana, te phene čhavo, hem čhavoro. Kana phene čhavo, misline pe jekh čhavo so si, ama na džane kozom baro li si, tikno li si. Soske čhavo si 40 berš. Čhavoro tano asocirinela tikno, znači tikno. Ja. Čhavo. Ama kana phene čhavoro, e diafar džane kaj si tikno. Kher hem kheroro. Kher si kher, na džanel pe baro li, tikno li kher. Ama kana phene kheroro, odova avela tikno kher. Jekh muš, mušoro. Muš i muš, na džanel pe savo i tano, ama kana phene mušoro, jekh nevredno sana. A odoleske but far šaj te vakarel pe odova ro, čhavese kana phene, o mo čhavoro, kamea le, džane, ov tano tikno vaš tuke, te barjol da baro, ov tano vaš tuke tikno. Ama našti čhive tu ano sistemi sikljovibas ko dova. Te sine tikno, tikno čhavo phene. Mora te priznajna deka i amen da, ki me da, kana kad bi počinava te kerav lafi približno, ajde te vakerav, as romane ili čisto romane, prvo, me na džanava da te kerav le. Dujto, ni na haljovava da 100% ako nekoj kerela agjaar lafi, znači veće si ma problemi. Adaleske na ka zamerinen tumen o lingvisti, ako amen akana kate ko portalja kera amenge ko adava maro. Ne, lelum primer, soske amen vakarindoj sikljova e čhib. Amen ano univerzitete na siklilem akala čhiba. Me 30 berš dav pe akala problematikaja. Me 97-to beršeste putarim radio, ani Danska, angluno radio. Na sine ni 2 sate programi kergjum akate. romane, Euroroma, ke phenen tumen akana ni piste Euroroma, odova me anglo 2007-to, 2006-to kergjum odova radio, televizija. Ama, da, da, posle mukljum odova, la vakala mere javer buča. Problemi. Ama pa kera jekh emisija, Selahedin, man isi ma jekh emisija koja so džanena me dikhutne, znači, emisija i tani agjaar navedimi, em naglasimi, odova sium me, odote ka ove tu pokanimo, mo gosti, kote so ka kera hari jekh tikni avtobiografija taro Selahedin Krueži, o Rajo, znači, odote ka kera gelafi onako baš, kola ine tre prva korakja, sar aljan ko adava, kotar avea, pa soske, so sa tu adava preživingjan, kote sine tu te vrline, kote te mane, so si ka da to životo, kola tane te cilje, sa akava tano, znači, jekh delo taro adaja programa koja so ka kerala, te ava amen, soske ko interes e vremeskoro, mangava samo jekh tikno tro mišljenje te šunava, ujedno i te delinav da isto me dikhutnencar, tumen džanena, ili tu da džanena, neli, Selahedin, deka momentalno, aktuelno isi amen, znači, ki Makedonija amaro popis, kova so i dijaspora i tani taro 1. mart, znači, počingja te potpišinel pe. Hem so misline tu baše akava, o Roma, kola so garavena pe, so darana te vakeren pe Roma, kozom tano potrebno, hem ki akaja jekh akana, bez razlika koja dijalekti keraja lafi, kozom trebela o Roma zajedničko jekh jekheske te bešen, koj kerela pe lafi taro asavko jekh identiteti, te deklarinen pe sar Roma hem te pojačinen adaleja, kola tane o prednostija amen sar Roma, ako laja than ki akaja, ko akava popis, so ka dobina amen o Roma? But šukar si e tema, me džanav kaj sine e buti vaš te vakera pe hem vaš akava. Me šaj te phenav akava. Kamle Romalen. Akana dživdina ani demokrasija. Akana nane odova sistemi, sar jekh vakti kola darandilem e manušenda te muthava pe ko siem, so siem. E demokrasija si dendi thaj e Evropa amende akana dikhela, thaj e Evropa pomuškarela amen. Te sine kaj tumen darana, e de para si javer metode baš te muthaven tumaro nahaljovipe e javer manušenca. Akana si demokrasija, thaj tumen mora sien, valjani te muthaven pe, ta na daran te muthaven pe odova so sien. Tumen džanena kaj si akana parlamentarno sistemi ani Makedonija, ani javer države. Soske kana si parlamentarno sistemi, o budžetija ulavena pe e manušenge kola therna pere manušen ano parlamenti. Te sine tumen kaj na pišinena pe, na hraminena pe sar sien Roma, e de far tumaro gindo ka ovel potikno, hem tumen našti te len pomoć, soske odola poslanikija kaj khuvna, ol ulavena o budžeti, kobor džane si, a bo kada love lena hem pomuškarena poro mileti. Odoleske si but važno, ano akava alosaripe, ano, te den tumenda sa, te muthaven tumende, ma te daran, soske but fondija avena vašo Roma, kotar Evropa, te sine tumen kaj na sien Roma, e de afara ma roven pe, soske na pomuškarena amende akala manuša. Soske o fondija mukhena pe vašo Roma, soske džanena o Roma kaj si čorole, odoleske tumen mangla pe te muthaven so sien, ko sien. Akana, akava si jekh sistemi akana kote amen dživdina. Ama te sine kaj la hem kotar religioni buti, amen džanaja so sa o Roma si religione pakjana disoske. Ka oven muslimanja, ka oven hristijanja, ka oven Jehovine svedokija, na džanav so. Ama džanena sare kaj tumen na ulen odova so sien. Tumende kerja Rom o Devel. Tumen tana muthajen so sien Roma, tumen avena mamuj kontra e Devleske. Te sine kaj pakjana. Te sine kaj tu na dikhlea e romani čhib, tu avea mamuj e Devleske, soske o Devel denja tuke akaja čhib. Akana, sare kaj džana, te sine kaj adžukara jekh sudni dan, sa ka vakare o Del, phenela, me kerjum tute Rom, a tu na muthajan eća ko sian tu. Me dinjum tuke tiri čhib, a tu na muthajan tiri čhib, hem na sikljan tiri čhib. Odoleske sa e Romenge jekh apeli. Muthaven odova so sien, soske amen salte numaj ajo ka dža angle. Te sine kaj tumen kaj muthavena so sien, amaro gindo barjola, hem amaro gindo muthavjola čače kobor siem, hem amare manuša khuvena ano funkcije, baš te pomuškaren tumende. Tumen valjani te keren korkore tumenge partie, te oven romane partie, tumare manuša te reprezentinen tumen andre ano parlamenti, a na te muken javer ko te reprezentinen tumen, ja se te oven jekh kotor jekha partijake. Sako ka del tumen ko jekh kokalo, odova džanen, o kokalja amen dži akana sare halem. Odoleske si but važno, te na has kokalja, te has hari mas. Keren pe jekh, thaven pe kaj sien Roma, hem kana ovla, hem akana ko pišipe, ko hramipe, te muthaven pe Roma, hem kana ovla partie, te keden pe ano jekh partie, te na ulaven pe. Ede afara ka thera suksesi, ede afara ka nakha angle, ka thera amare škole, ka thera budžeti, baš te nakha angle. Soske o budžeti kerela tute hem kheria, hem kerela tuke kher, hem sikavela tuke e čhib, sikavela tut sogod. Akava sine vaš o Roma so si, so vakarena romani čhib. Ama te valjasalo ka vakarav hem odolenge kola bistarde i čhib. Šaj te vakarav vi gadžikane olenge. Soske si o Roma kola bistarde i čhib, hem adive pišinena pe ja Korhaja, ja Egipćanja, ja Aškalije. Dragi građani Makedonije, približava se popis, a popis je veoma važno za vas. Veoma važno za vas, pogotovo što ste vi nacionalna manjina. Jer nacionalne manjine samo čuvaju nacionalne manjine. Drugi ne može da vas čuvaju. Mi znamo da neki od vas su zaboravili jezik, ali vi niste krivi. Sistemi su krivi da ste vi zaboravili taj jezik. Da se zna, mi smo Romi bili sa Osmanskom carstvom. Bili smo 500.000 zaposleni u Osmansko carstvo. 200.000 od njih je bilo Roma vojnika. I sada ovi 500.000 tada po pet ako umnožimo, to je 2,5 miliona. Znači, svi ti ljudi danas, posle rata, su asimilirani, jer tada nisu mogli da pričaju romski jezik. Sada nije bitno da li vi znate jezik ili ne, ali sistem je da se vraćate tamo gde ste bili jednom, jer sad je demokracija. Evo, dokaz je bilo tu da svi ti Egipćani koji smatraju sebe Koptima, evo, 6500 godina prije da su Romi imali to, a živje još i u Turskoj. Ja sam i o tome pisao, o Aškalijama, o Egipćanima, i dokazivao sam da smo mi bili jedan narod i da treba da budemo jedan narod, jer ako se delimo, onda ne možemo da radimo ništa. Izgubit ćemo svi, a najbolje je da se ukupimo tamo gde smo i gde treba da budemo. Toliko je bilo od mene. Ja se nadam da ćete se vratiti tamo gde ste bili i verujte, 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 vi ste sa nama zajedno. Zato mi vas volimo i prihvaćamo da budete sa nama. Selahedin, but šukar vakergjan, me ne bi ni dodajnava ni palav nešto adalestar so vakergjan, vakergjan le but šukar. Me bi samo dodajnava ko jekh nešto, znači, dokolku amare Roma ki dijaspora na džanena te snajdinen pe e aplikacijaja, ili pa na džanena sar te aven dži ki aplikacija, znači, adava šaj pa isi len. Amen postangjem već telefonska broja, sar so već tele dikhena, znači, telefonski broj, pišinola tele, slobodno javinen tumen. Ka oven pomožime e aplikacija te pheren, znači, tari amari strana, tari Roma Integracion Centrum, ka oven pomožime akate, celo sum, akava, ki celo dijaspora, znači, amen bešaja tumenge ki usluga, obratinen tumen sigurno, amen ka odgovorina ko adava, em ka oven pomožime baši aplikacija. Na samo amen, šukar i tano te navedina, deka isto i Avaja da mukla štar broja, ko adala broja već tele pišinela aktivni sega, kote so isi tumen adate o šajpa, znači, besplatno te javinen tumen, i te oven isto pomožime, i preku o Messenger, dali preku telefonski broj, znači, nane problemi. Len o kontakt, em ka oven pomožime. Ne bi trebalo te ovel prečka adava tehničko problemi, ta bi te na deklarinen tumen sar Roma. Sar so već vakergja o Selahedini, isi but adalestar so ka našava. Nane o pučiba so ka dobina ili ako na potpišina ili ka potpišina amen, nego pučiba i tano so ka našava ako na džaja te la than ko akava popis. A ka našava but adalestar, sar prvo, mangljum samo pana posledno prašanje te pučav, em adaleja ka završina amari eratutni emisija. Selahedin, dali daraja e čhibake te našavgjol, sar so džala momentalno situacija? E čhib našajola te sine kaj amen na vakara ola. Te sine kaj amen khere na vakara. te sine kaj na sikljova ola ano škole. Soske khere, amen džana amare phure vakaren romane, ama but gadžikane lafija. Amare čhavore te siklile odola gadžikane lafija, amare čhavore ka bistren kvaš olenda so džande romane, odoleske me phenav kaj pobut te kera buti e čhavenca, te sikava olen e romani čhib, te cida odola alafija so nani romane, te čhiva olenge lafija, ta na dikha kova dijalekti si, te ovel romano lafi, hem te sikljova amari čhib, soske amari čhib si baravali, amari čhib si ano sa sumna, amari čhib vakarjola šaj pobut si 100 milionja, kola amen na džana dži adive. Soske sar te 10 milionja si ani Turkija, olenda 1 milioni na džanela romane, a sare bistarde. Asimilacija amen džana so si. Odoleske phenjum demokracija si akana, mangla pe te rode odova so sian, mangla pe te sikljove ti čhib, ta na džajan ti čhib, tu na sian ništa. Toro identiteti si i čhib. Amen, phare si amen so siem ano gurbeti hari, soske mora te sikljon o čhavre javer čhib, soske nane amen but čhave paše uz amende. Te ovel sana ani Makedonija, so si but čhave, lija jekh nastavniko, jekh učiteli, sikavela olen čhib, a ka amende si hari problemi, a amare čhave valjani te sikljon, šaj khere te len de jekh knjiga, de jekh pustik sa vakare pe, te sikaven pere čhaven, soske o čhave si amaro avutnipe, kaj amen mora siem te sikava amari čhib, mora siem te sikljova amari čhib. Odoleske phenava amen, pana jekh, ano kraj. Roma siem, sa Roma ka mera. Javerenge naj ova, vi te ulem ka mera, pali sa Rom ka liparjova. Agjaar. Te ove mange sasto, mange na ačhola ništo javer, nego ko asavko jekh konstruktivno hem plodno šajipe, diskusija so sine amen, odnosno pre se sine jekh but šuži informativno emisija, šukar i tano te dikha i taro javer da perspektive, taka da mange na ačhola ništo javer, nego te zahvalinava but tuke, Selahajdin Kruješić, so na odbingjan ma, so sian sine mo počasno gosti. Nadinava deka ka ave amenge pale, deka na ka ovel akava posledno emisija. Taka da, ko seko than, te muthavav odova so me kerav, soske but Roma me čhivava ano Facebook akala buća, ama but Roma na džilaven, na drabaren odova, odoleske ajaka si hari pošukar te šunen, soske amen siem Roma, amen da roda ko siem amen, so siem amen. Me dži akana muthajum, kerjum vaš angluni klasata dži ano univerziteti te sikljol pe romani čhib. Odoleske me sijum sa akana haziri te phenav sar vakare pe amende, te pomuškarav olen kola mangla, ama našti zoreja phenav nikaske tu mora te kere akava, ja se tu ne mora te kere. Me sijum Rom, me kerav buti vašo Roma, hem sa dži akana so kerjum, mere lovenca kerjum, sa so kerjum, samo te džanol pe so o Roma therena materijali, hem šaj te sikljol pe i romani čhib. Saste tumen so čingaren ma, o kana mangena me pale sijum ano tumaro programi, odova so džanava, odova ka muthavav, odova so na džanava, ka pučav, soske o manuš sako dive sikljola diso nevo. Apsolutno. Amen džana sa. Niko na džanela sa. Mange sine but drago, mange sine stvarno but drago so sian sine avdive mo gosti, ozbiljno, najseriozno, soske i javer da perspektiva te šuna šukari. Znači, na uvek isto te šuna, hari te dikha, pa posle adava korkori amen ka da reflektirina amen, sekoj jekh pojedinačno, kova apelirinava dži ko sa amare dikhutne da. Znači, sekoj jekh pes neka reflektirinel pes, neka dikhel so leja šaj te identificirinel pes, so leja na, neka istražinel, neka dikhel, neka kontrolinel sa avdive emisija so kergjem, pa posle neka avel ko jekh zaključok, but šukar i tano te džana kotar siem, so siem. Akava i tano jekh sastavno delo amare dživdipaskoro, soske sa i tano prolazno, jekh i tano neprolazno, nane te vakerava adava so stalno sarine vakerena, neprolazno i tano adava so tu mukea palo tute. Adava značinela, so, savi istorija ka vakere tu te čhaveske, so ka muke te maksameske, adava ka ovel prenesimo taro generacija ko generacija. I dali taro religiozno aspekti, dali taro manuškano aspekti, na khelela uopšte uloga. Tu trebola te ane barem jekh delo ko than, adava i tano trajno nešto. A trajno i nane samo sadaka, nane samo te čhive pani. Trajno i tano isto ako ti generacija, ti religija da poadarek dea te maksameske. Adava da i tano trajno sadaka. Najbari sadaka si o Rom, te arakhol odova so dinja le o Devel. Nane pobari sadaka. Agjaar, agjaar, a na te frdel. Selahedin, pana jekh puti ov sasto, znači, so sian sine avdive mo gosti, inšallah ka dikha amen dži ko javera prilike. Oven saste i tumen, sa baht thaj sastipe manga sarine. Ov sasto. Pa ka aven dikhutne, ake kajda sine panda jekh plodno informativno emisija, znači, kerdilo pe lafi tari romani čhib, amen o Roma, romani čhib, romane dialektija, kotar avaja da hari čačkindem adate, znači, istoričko akti dengjem jekh akcenti isto odote da. Amaro gosti, jaratutno misafiri, o rajo Selahedin Krueži, znači, isto objasningja but bukja, sa akava, okola misafira kola so khuvgje akana pokasno ili taro som početok našti sine te dikhen, slobodno neka roden Roma Integracion Centrum ko YouTube, odote kede platforma ka arakhen, znači, i emisija i pale šaj te dikhen i emisija taro početak. Me na ačhela mange ništo javer nego te zahvalinava tumenge so spodelinen o live, taj akava informativno programa. Sigurno sijum deka tumen da isto ko asavko jekh informativno programa uživingen, znači, povikujnava tumen tajsa ko 8 sati isto te oven amencar, kote so ka ovel amen isto jekh šuži emisija, sa akava ka ovel, znači, tumenge prikažimo ko socijalna mreže, mangava tumenge jekh šukar rat, oven saste so sien sine mancar, hem ko tumare konstruktivna, te vakerav, komentarja kola so dengen, adaleske da jekh baro ov sasto dži sa me dikhutnenge. Mangava tumen, poštinava tumen, šukar rat mangava tumenge, dži ko dikhipa. Get strong.